gidon hapo puryang dia ngako abon ipisia ila bon bagi tershnia keplakon hadu saup santeli juti hadu saup santeli hadian ke julan don langang dia dah ngara gitu ibu orang pergi plakat ki juti ki bol ki nyelak kai kini kena nang taki jengba mo ibla sponsor da ki parlok hoi dan hapo puryang mentasi dia kan ni ke puryang kadeka kisit ang unum tu baju kisit ang constituency kadek constituency jauh ba bani oh mentasi hoi What you say? Monkey. Em đang khasi dah nó. Ufre. Di Bandon bakwa long pulit, di Bandon bakwa long engineer, di Bandon bakwa doktor, di Bandon bakwa long nurse. Ya so. Di Bandon lut katong kan bisa bakwa long no. Barahai bakwa long no roi na. Wat hadu menta para baknar di Bandon ki bakaloi banirap ya iwei pa iwei. Ya so. Biar am? Ya. Bam jung bam no. Ki content जो भी pen mi mentai they'll be based on charity and doing good things good things bet hot ladang astang le kum ni dai ngasdang ban le am ni dai atu gibri ki bapet kum ni kim stang ra thai ban le bahalang walla kim le ra hapo on camera am ngap re dai on camera kum example ki ngadai kamun ikibri baru khat ki bale ikini am baru khat ki bri ki bapet content jo am kin snow bi ba udah dihap yarap mai ki wai namar hi kebo alwi fi ba long in ay kradam ubana lor hi la batay hi ngi ba gidi banyarap iwi da te ngate ba ko ngam fi ngatieng fi magan rayap la sai sing la tang yarap ni thai kan ya noi no tengah so tieng bahai kata kan tengah kwa hi banle ka ba banyarap ikiwi but am kwa tambangan data mga kwa bangan influence ikiwi kan kwa ikiwi kan influence ba the next generation kini kiban wan kan kini generation gibanang he manta gibanang ikna ba manta ngakwa bahai pisia berokhat ba penya yarap lang iwei wat lai di barit inai bahe ne no jingarap kala dai ke jingarap hita ti aku ban long inspiration kan lada la sai sing ngala ban influence hadu kata-kata kibri bro khai hane po shlang syir khie kan kini pe iwi syir khie sy phu mat pe te mundan gatu ke jing ya bisni he kalau kan bajinjar ba kata but mena bentip kala ban long hita e kata ro